Iyayi, amasimweratu ngozi. Analumidwa ndi nkhumba. Ati inali ndi bere. Kulusa basi ndi zuwa linayo nkhumba imatoona tu zuwatu. Ndi ngozi. Ineyo iya apapa tili pamene tabwera takhala pamene paja 2 hours. Tili pamene paja tikudikira ili muli pa phone. Ndikuyankhula ndi ana. Ndiye bwanji muti masule kuna kuti milandu yokha lero yalephereka tibwere siku lina kapena ineyo mulandu apa pamene ndikuonera ndiwe shout. Cheka anga mumafuna mumuyese munthu uyuyu akanakhala zokunazo kuti walola awasa akanauza akanayambira pati chifukwa choti walola koma chifukwa choti panali bwezi lache uyo anakana weshauti mulandu tibalalike andipweteka ineyo ife sitichoka pa ndagamula kazi inu ngati mfumu yathu afumu sitichoka pa afumu ere nyamukati pitani kunyamukati tangezi pitani afumu mali bwanji weshauti mulandu kodi ine mmantenga kati ndani ine mmantenga kati ndani akadula samani iya yonse ndikadula samani mutu akabanga zona ndiloti zona ine mmantenga kati ndani inu zona ukhala mfumu yathu inu mukanene kuti anawa ubwenzi wawo iwowo ndi iwowo wammasula wammasula Barabasi wammasula Barabasi ife tikumva mwakilize bwanji mwakilize bwanji ine uyu ni mbale wanga weni weni ndikulira kwa iye ndikulira kwanga mwamva pitani kwa yako mwakilize bwanji mwakilize bwanji lembani lembani mbale wanga kulira kwache ine ndikulira chimozimozi zona ndikudandaula kuti mwana amachitidwa abuse mwana amafuna aonongeredwe sogolo lero mukuti mulandu uja weshout zona bambo atilembere kalata bwanji bambo atilembere kalata akatilembere kunyumba kwawo atilembere tiyeni konko bambo chikufunika ayi tikufuna kalata. Oma. Ai kutopa. Ndizuwa. Hey. Haya, ngani yabwera. Mwayiona limene yayendera nkhaniyi. Mwayiona mmene nkhani yayendera. Fumuka zimene agamulira nkhaniyi mwayiona. Kutokoto anthu ambiri samatifunira zabwino. Kuti mwaziwa anthu. Samatifunira zabwino lopang'ono. Ambiri kaya mafuna nditafa kaya. Koma bene ndimati ndikakhala pei chifukwa choti ine ndi amene ndinafusira ine. Ine ndimakukondani. Sindingapange kuphonyesa mpaka zikakhale zikaonesa zoti ineyo ndikayaluke ndi mwana usagwima pa chombo ngati amene uja. Fumukaza kuti weshout. Anthu onse manyazi kudoko kumene kuja amafuna ine ndioneke ngati wolakwa. Ndikakusiye nini? Ine ndiwanilapo basi. Ine kufa ine kufa. Mwamaliza? Sindamaliza. Koma inu simunaone zimene zachitikira mmene. Simunakhala ndi phuma kumene kuja kukhala ndi phuma. Wakudisa. Pike chakudya. Muna mpike sima. Anthu zachokaso paja titadyaso tafuti. Wakudisa. Ino, kodi mandiganiza zimenezo? Iye ndikufunza kuti mandiganiza zimenezozo. Odi ndifuna ndiduse ndizipita. Iye ulendo wakuti. Ndikupita ndikubwera kwa amuna anga akale inu mukatengere ndi mukhale naye pakhumupano. Kodi we munthu uja wandipeza nditagona naye. Wandipeza ndili nyumba mwake. Mwana amene ukunena ichi mwana wang'ono moti ndine sizikugwirizana. Chopitira ndi chani? Ine ndikusachuse nkhani. Mumukazi agamula kuja kuti palibe mulandu. Palibe mulandu pamene paja kutoko ine akafuna azindinamizira ndioneke olakwika. Mwina ine ndikasembe chifukwa choti ineyo ngati kalanka ni munthu wochuka dwi. Akalanka. Mambo? Tanimvesereni. Izi koma siyasi. Ere ni mumtenge akhale pakhumupano. Ndikupita kwa amuna anga kale ndikubwerera namba 2 namba 3 musalepo. Ndatoma ndophika nsima ine munthu mmodzi koma yanthu te ndiye musalepo pakhumupano. Iwa. Odi. Iwe chikhale chimukapa chimenecho. Waona zimene wapangazo edi? Chikhale chifukwa chimene chocho kuteko zonsezo umapangazi, umapanga ma action yocholinga choti unyamuke ukabwerere kwa mwamuna wako kundisiya ineyo lero limenelo. Ayi, yendani bwino, ambuye ali nawe. Ndaoneka ngati munthu wolakwika leroli. Pali pamene chilipo chalakwisa ine pamenepa. Maki. Kusesa kuzuwa la jeli basi. Ndikupita tu pa trading ipo. Ndikubwera kale. Mwende bwino. Odi. Muli bwanji kuti? Mukaka mundikalipira. Ndikudabwa atu kuti muli mupita trading. Ndabwerera. Oh. Okay. Odi, masiku ano alipo ukuzemberana naye. Mwadija? Mwapeza uzemberana naye masiku ano? Aya, panopo ayikai. Oh. Zikazachitika. Muzadziwa. Mzaziwa ineyo. Inu amenewo. Ineyo. Mwafika pomwe angoyankha basi mmene mungafunire kuyankha mwachidule basi. Apadera. Mwatungati mwapeza ngati tumwapeza wina kuti azibwera zilowa nyumba umumu ine ndilipo. Muzachitika tungozo. Muzachitika ngozi. Ndati panopo ayikai. Ndiye koma ndikukuuzani. Zikazachitika. Muzachitika ngozi. Ndipo kuti ndimapita ku trading ndabwerera sindichoka. Ngati mwapangana ni munthu andipeza pompano. Izo ndizani. Andipeza pompa. Khala ndimasati pakhomo pano. Ndi pakhomo panga. Ndiye andipeza pompano. Basi akupezani. Bwanji. Mwafika kuyankha choncho. Mwafika pomandira kusesa. Hayi. Mwati simukuchoka. Iya, sindikuchoka ndili pompano. Kodi muli bwanji? Bora takuuza. Mwana kuli mwabwerera ku trading. Ndabwerera. Simuchoka. Sindichoka. Ndi pakhomo pano. Alipo ngati mwapangana ndi munthu kuti azibwera pano. Kuti ndikatoka iye azibwera pano. Azindipeza pompano. Pachitika tungozi pano. Ichitike. Oho. Ichitike. Ndikuti pachitika chani apa? Pachitika ngozi. Ngozi yake ya mtundu wanji. Iye ndikukuza ngati ngozi yake ya mtundu wanji memunena. Ndikukuza kuti ngati mwakochana ndi munthu kuti azibweranso pakhomo pano ine ndikachokapo. Be careful. Zioneka mesa muri simuchoka. Ndikuti be careful. Be careful. Sinibwerezaso. Ndili nyumbamo. Ndisamve odi apa wa munthu inalisi. Oho. Zikazachitika mudzamva. Khala chipongwe kapena bwanji. Bwanji fanye tini. Iya. Zachisimezo ine iya. Tinakambira na chani za chekiti fund vale mau kuchati. Ndinachapa tu. Simuna chape chekiti chape imeoneka choni. Chekiti ndiye chapidwa imeoneka mene kuonekera. Mukuona nkosi musemu mulilisiro lukaluka inenda enda panjinga kupita kunsika kukasiya soya kubwerera jekete munthu chapire inosa chape foja. Koma ndinachapa adi twachitsime jekete. Inu. Mwina ngamati inu kunyengerera kumbe kuma iwe. Pepani ndichapaso zuwa lilipo ineyo tu muzi munomwe ineyo ndizamangidwa chifukwa cha iweyo. Ukumvesesa? Pepani. Iya ukumvesesa maome ndikukuza. Pepani. Pepani ndikucha. Ukumapangira chizimene ukusoka. Uchapa nthawi yanji ine mmawa ndikupita kuchachi. Kunja kukumakhala kumasintha. Pepani. Pepani utibwanji. Iwe suzamba iya. Wamva? Iwe suzamba iya. Iwe suzamba. Iwe suzamba. Iwe suzamva, iwe suzamva, iwe suzamva iya sikana utundu wanji, sikana utundu wanji. Ndipo mwina mwache ukuona ngati ndikukunyengerera ndikuonjeze kuno kwino useko basi. Usapanga zinthu zomwe tagwirizira kufocha. Ukuthawa kumenyedwa, ukuthawa kumenyedwa. Kodi mungoti sasa mukupita ku? Ndikupita kusikatu. Iya, yosati ndikupita. Ndiye amanena kuti ndikupita kusika mukagula chani. Bora mwadziwa ndikupita kusika. Ndiye mukagula chani. Ndanena kuti ndikupita kusika. Ndiye ndikufunsa kuti mukagula chani. Ndikagula tomato. Oh. Eh. Funa zaphikire ndiwo. Oh. Eh yetu. Munagula zana uja ndiwabwino. Tikupitira limodzi apapa ndikasankha ine tomato. Ha, ndikasankha ine. Tikupitira limodzi. Wankazi mesa ndine. Ndikasankha. Ndiye kuti tikupitira limodzi. Zana munagula nje tomato ne kuti muzikati ndikasankha ine, ndikasankha ine. Munachita kupasidwa muli ndi vuto. Osati ndili ndi vuto. Koma munachita kupasidwa munachita kugula. Ndinagula. Munagula. Kusika ku munthu umangopita ukangotenga zinthu zongopatsidwa. Ndiye tomato osweka sweka ngati amene kulani bedu tomato wabwino bwino. Kunali wabwino bwino, amene chasonga bwino bwino. Ndiye maona. Tomato akangopika pang'ono basi ndionongeka. Ndiye ndiyo tinagula zija ndi tomato jazokugwiza tomato 8 mukathire tiyo zimene zafwani. Iya ndikukufusa. Osati muli ndi vuto. Mukafuna kugula tomato timamutenga wina wokupya mutatu kapena muwiri. Wina akalenga rosapya kwa siku linalo. Ndema mbapita mangu takondisiya nyumba basi ndikupita baba ndikupita. Ndena osati mundipeza tipitira limodzi. Ija ndibweze mu nyumba. Tipitira limodzi. Tiyeni mwatero poti mwafuna. Mmapitirira anthu awotenga tomato wabwino. Azimayi amakhandi tomato wabwino pamene pete kumakagula azibambo kumusi masatako ja. Kugula sikugula. Ndiye kwazi babo kumasatako. Kodi munthu ukamagula makhaso okutsana kuti uyu umagula chimene chakusangalatsa. Ndene amene magula uja ndamene amatisangalatsa. Oh phwanyika. Tiyeni lero mukagula. Yeye phwanyika ndamene amakusangalatsa. Tiyeni poti mwafuna. Kodi chimakhala chili ndi ndrama tu ndrama zimavuta kupeza. Ndrama zimavuta kupeza koma kuti mukagule tomato simukugula tomato longo toka. Ndiye lero tiyenda limodzi. Amuna kazungulira kaye. Mai padera. Apadera mai. Hey. Muli bwino. Ndili bwino, kainuyo. Ndili bwino. Zikomo. Inu. Asa mwagundikatu. Kusamala ziwira zapako. Kunakataka madziwa mama wakugwira-gwira. Ndofunikira. Yetu. Ndikuzani. Sopano fyuta yali nyumba muno. Shuta. Fyuta. Fyuta ndendani. Amunanu. Inu padera simu zoti ndi fyuta iya. Ah, iso ndikudabo rewo ndikuvera inuyo. Taita alipo alipo. Taita nini nimafuna. Okay. Bambo. Bambo nyumbamo. Nazo nchenche zisi. Wabwera wazanu akufunani panja pano. Oh. Eya. Ah, ndinobwera. Okay. Changu tu changu. Changu tero mwakubwera. Nanga yetu. Nkhani mene ndikwa bwino. Inu ndikwa bwino inde koma sikweni kweni. Ndidabwisa ati chifukwa ati. Yayi. Ndikwa bwino. Ndimafuna ati ndiziongola ichi. Ndisite. Tsopano tunthawi yongola chimenecho isowa. Ndicha. Koma moyo wabwino. Wabwino tukai. Wabwinonso. Sona jamaso. Ine. Mango tusiti maja masana. Bwanji. Ncheche. Mango timaja usiku. Kodi usiku ncheche timalowera kuti? Iya, bambo zimakhala zikugona. Zimagona kuti. Kasi ndizoti kasi zimakhala kuzagona kuti kaya katani. Mango nimadyera muntengo. Ndikangokhala muntengo. Anthu amangodabwa makoko. Ta ta amangozote mwambamo. Muli ainyaji. Muli mwini wache. Koma sona alipo wina changu wanditutumusa. Kunena kuti inu twazibambo lero mukufunikira kwa basi. Ndoni. Akunena kuti ata achisime. Ati tu amenya akazi mpaka na kwakomola. Kutani? Amenya akazi ao tambalasa na lile mpaka na kwakomola. Okomoka ukhanda. Akazi ao. Inu. Achitsime kwamenya akazi ao mpaka ukomoka. Ndi zimene apanga tule. Tambala lino. Tambalasa na lile. Mene alili. Mene alili mai chisime. Ndokomoka. Ndizipakela za chisime. Anaita kuyamba na chai. Awatakhala kana ngomva. Ya inene ngomva nali mtengo ni maji mangu. Ndi apa pankhali mene ndabwera naye. Yono ndi mafandi kutengeni inu. Kuti ndizikanitea sakano achisime kumenali. Kodi achisime wathawa? Athawa. Athawa ndipo kumene aonena chocho mwathawa. Athawa. Kuti nanga chifukwa chani inu zimenezo zimakundi zimachitika zimenezo za amuna azibambo kumenya azimayi. Malo mongo kambira. Pali amuna ena mapanga zimenezo. Pali amuna ena. Pabanja zimafunika chocho. China chake chikachitika. Khani pasi kambira naye. Koma mpaka kummenya nkasi pako komo. Musaweruze musawe inu. Ndiye inu mukuona kuti tizikasaka ni ndani. Mupange zoti mupite njawo mufulumire mupite njawo. Azikasaka ndani. Ndiye manena kuti gududu ali gududu. Usapita ndi gududu. Gududu kuti kunena pano iye wagwera padamu. Kalanka ndi ali kuti. Kalanka pajana panga za forest. Iye ali mmitengo. Gududu akupanga za mmazi. Pajana panga za parachute. Anapanga za bilamani. Iyo iyi. Siza mmazi. Iyo iyi. Ni parachute. Parachute ni za mwamba. Za mmazi ndi za ubilamani. Nditagwirizana kuti zisime zonse. Pena paliponse pamene paima mazi amene akugwerapo ndiyeyo. Ati kakha kuti mwina chisimeyo wamyata pompo mwazina lake. Ndiye inu ndine tasankhidwa kuti tiziyenda no munsewu. Pajefe tinapanga za traffic. Ife tizimuyang'ana munsewu. Ene time tikamona timugwire. Ngati ya traffic. Yes. Mwaichuna. Mwaichuna. Tiyeni tu. Tiyeni. Inde inu. Bwana. Inde nyamukani tunanga muzipita muziyambuzira muyang'ana. Kodi yenga tuwapanga tuzimene. Unapanga za traffic. Mupite mukapanga za ntchito yanu. Iya apadera. Chaona nzako chapita mawa. Siku lina chizakhala ndi iweyo. Sakudziwa. Sikuti kapena muzamenya akazero kapena muzalali koma muzafuna siku lina cha anthu azakuthamangira. Ndiye chinaona ine chinapita yo chapita kwa ndani. Iya iyi. Iya simoti chaona nzako mukundiopseza. Iya osati kuopsezani. Koma ndikungonena pammawa kuti siku lina muzafuna kwa ndikamba tu ndiuya. Pitani mukamukayang'ane munthu uyo pitani. Anzanu abwera zakutengani. Nthawi ndiyo mwe ino mmuzi muno tangopangana sikatadi. Tapitani. Iya iyi. Zona mukati tapita. Oh kodi inu simuzafuna anthu. Simuzakwavuta palafuna anthu. Tatiye. Tamatiyeni. Tapitani inu. Tapita inu. Iya, tamatiyeni. Kukuzirani muja? Inu bwana. Takonzeka ndanyamukani mupite. Iya, osati kukukakamizani. Vuto lilagwera to. Tikutera watu awakuphupha uko. Tiyeni ndikubwera tu. Mkazi chisima yetu ali mtulo uko. Kubwera tiyeni. Tiyeni tu. Kukuza ni basi. Pitani inu pofikira na chitsime kukomola akaza. Ayi pitani mukayesese ndipo mukagwire ntchito yonse bwino. Kukayang'ana pena paliponse mpaka apezeke. Mwamveti? Ndiye ndikupita tu. Pitani. Pitani. Zilipobwera somo zilifunsa kuti munali kuti. Ayi so apa pamesa ndikutodziwa kuti nkhani yake ndiyo kuti mukayang'ana munthu wakomola munthu. Ndiye ndingadandauleso chani. Tamatiyeni. Tiyeni tu. Tamatiyeni. Pitani pangani sofulumira. Mundipeza. Zilipobwera muzina tilifunsa mafuta. Naipangisa ni ulikali ya serious. Ndiye waipangisa ndile. Kuma yona kuzindu zopangira ulesi. Iya, zilipela kumwaka jaswanga. Ndiye. Swanga taima popo. Inu. Taima nikai. Taima. Ndine sutizipanga bwanji. Ndine sutizipanga chani iya iyi. Ndikuti ndi mukana chani. Apadera. Iya osati apadera iya iyi. Apadera chani ine ndifuna ndibwerere. Koma mukanati muziganizira kumene kuli zimayi wakamene wakomoledwa. Pano pakupeza bwanji. Inu mwamva mmene afotokozera akazangaza kunyumba kuti. Ndamu. Tapitani. Tapitani. Mawa chili kwai. Pitani mukathandiza nzanu. Iwo ajakuziwa vuto limene lamugwera nzimayi nzawoyo kuwawa kwake akukuziwa. So pano amene aja ndikwaziwa ndine. Amayi aja ndikwaziwa ndine. Bwana. Mundisiye ndibwerere. Apadera. Ndikubwerera mukupita ndinu. Kodi inu mukamaka muyang'ana munthu kuti tikhale anthu awiri. Inu mutamuona simumugwira. Koma sona ndingamukwanise kumugwira ndekha. Mukuwa. Anthu abwera mukuwa. Oh. Ndiye apa. Basi ndikubwerera ku nyumba. Acha bwana basi bwerera. Pitani. Bwererani. Pitani nomuzika muyang'ana munthu. Kamuyang'ana. Nanga ndikhale busy. Kamuyang'ana. Ine ndikhale busy ndi zimene. Next. Ine ndinazo ntchito yanji zimene. Itadikidadikaye nthawi zina zake zinthu timatha kumazilekerera. Inuyo mwakhala mukumva nkhani imene ikunena kuti achisime amamenya akazawo, inu munapangapo cha? Ine ndipange kanthu, ine zikundikhuza. Mwamva, mukumva afumu, musakhale chete, musakhale. Iwe usandikalipire wapo. Ndisakalipireni bwanji mutokhale makandukuza? Achoke! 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 Achoke!